A principios del siglo XX, en la vega del Guadalquivir, surge una nueva población caprina cuyo pelaje evoca un campo florido y lleno de vida. De esta precisa y a la vez tan poética metáfora recibe la denominación de Florida, que posteriormente nace y se consolida como raza hace tan solo 30 años. Su figura revela vigor, fortaleza y finura. Una raza determinante en el desarrollo y evolución del sector caprino, pues los ganaderos constatan su excelente capacidad para la producción de leche y su alta capacidad de adaptabilidad a cualquier medio. Una raza con una historia reciente, pero cuyas características productivas, de las mejores a nivel europeo, han hecho que se extienda más allá de las fronteras andaluzas y se distribuya por todo el territorio nacional. La raza Florida es definida y reconocida a partir de los años 80 del pasado siglo, a partir de una población que queda en los pueblos del Bajo Valle del Guadalquivir y gracias al empuje de don Manuel Rodríguez Díaz, entonces alcalde de Villaverde del Río, de don Felipe García Chaparro, diputado provincial, que le encargan este proyecto a don José Antonio Sánchez Romero, veterinario zootecnista, para precisamente pues, definirla como raza. Y a partir de ahí pues empieza a trabajar y también es decisiva la colaboración del Departamento de Producción Animal de la Universidad de Córdoba y de la Diputación de Córdoba, que define y consolida la raza tal y como la conocemos en la actualidad. En cuanto a la asociación, se funda en 1996 y es reconocida por la Consejería de Agricultura de la Junta de Andalucía en 1997 y por el Ministerio de Agricultura en 2002. Durante todos estos años, la asociación ha tenido un crecimiento espectacular, pasando de 16 ganaderías y unos 2.000 ejemplares en 2002 a unas 80 ganaderías y unas 26.000 hembras inscritas en el libro genealógico actualmente. Este crecimiento se debe tanto a las fabulosas características productivas de la raza, así como a la labor de selección que ha realizado la asociación, que ha implantado un programa de mejora genética ya serio a partir de 2006, pues con un control lechero oficial y con una inseminación artificial que ha hecho posible la difusión de la mejora y la consolidación de la raza. La cabra florida es un animal muy dócil y tranquilo, que nos facilita su manejo diario. También es muy rústica, aguanta temperaturas extremas, tanto en frío como en calor, sin que eso afecte su producción de leche diaria. Y tiene una escasa estacionalidad, y esto nos permite tener parideras en la época del año donde la demanda de leche es mayor. La cabra florida es un animal con muy buena conformación de ubre, que nos facilita un buen ordeño mecánico. Cada vez más explotaciones están poniendo un sistema de retirada automático de pezonera, donde nos ahorra muchísimo tiempo en el ordeño. En esta granja tenemos unas medias de producción de 882 kilos de leche, un 4,47 de grasa y un 3,48 de proteína. La raza Florida es la más productiva de todas las razas españolas, según los datos oficiales del control lechero. La Asociación Nacional de Criadores de la Raza Caprina Florida gestiona el libro genealógico y el programa de mejora. En cuanto al libro genealógico, se inscriben más de 8.000 ejemplares anuales. El programa de mejora se lleva a cabo a través de los controles de rendimiento lechero y valoración morfológica, existiendo más de 50 ganaderías sometidas a este tipo de controles. Los análisis genéticos se llevan a cabo
desde el punto de vista para mejorar la fiabilidad de los registros genealógicos, existiendo más del 50% de los animales inscritos en libros genotipados, aportando máxima fiabilidad a los registros. Y la inseminación artificial, donde se inseminan más de 2.000 cabras anuales, lo que permite obtener mejor conexión genética entre los rebaños. Estas herramientas permiten obtener el valor genético de cada animal, consiguiéndose publicar los diferentes catálogos de sementales y de hembras de la raza. El catálogo de sementales de la raza Florida se publica anualmente con más de 22 ejemplares mejorantes que permite difundir la mejora genética en la ganadería. Los productos derivados de la raza Florida están amparados bajo el logotipo 100% Florida, una marca de diferenciación que permite conocer a los consumidores los productos de esta raza autóctona y poniendo en valor su calidad y autenticidad, ya que la leche de la raza Florida presenta un buen contenido en grasa y proteína, ideal para la elaboración de quesos y otros productos lácteos de gran calidad. Porque la raza Florida no es solo una historia de datos y evolución de una cabra lechera. Detrás hay muchas historias y valores que han hecho que la raza sea una de las más importantes de este país. Hay ganaderos y ganaderas que trabajan con honestidad y constancia con una raza autóctona, formando parte de esa bonita simbiosis que es la de la ganadería, el medio rural y las personas. Thank you.